Hello mga bata! Welcome back to Teacher Mama, your online tutor. Pagbasa ng mga salitang may ang, eng, ing, ong, ung, at, nga, nge, ngi, ngo, ngu. Ang, angkin. Bang, abang. Bang, bangko. Ang, angkop. Bang, bangka. Bang, bangko. Ang, kang, kangkong. Dang, dangkal. Lang, langka. Ing, inggit. Hing, bahing. Bing, baging. Ing, ling, galing. Sing, lasing. Sing, singsing. Ong, long, ilong. Long, kulong. Kong, kangkong. Ong, song, lusong. Bong, sabong. Hong, tahong. Ung, unggoy. Bung, bunggo. Lung, lungga. Ngayon naman mga bata ay babasa tayo ng mga salitang may nga, nge, ngi, ngo, at ngu. Nga, banga. Nga, bunga. Nga, panga. Ngi, ngipin. Ngi, ngisi. Ngi, ngipin. Ngo,
ngongo, ngo, bungo, ngo, pango, ngu, ngu, nguso, ngu, nguya. Mahusay mga bata, hanggang dito na lang muna ang ating video. Paalam!